Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 25 tarík August 2017, cúkkurbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Arkan fosimor címat ALP bagi edde Arkan Armyr mazé lorai. Militari polton Kamara 344-e dahaiti gorér Mogoré. Dórmor azadir uore pabondi lagar Rengunot. Hóboror tofsil. Arkan Armyr Jeneral Tun Myat Naingor hókum loi fosimor gáñthir komandar Karnel Bun Myat edde komando dhaiye Mog koumi bagi ókkolor ALP morkosore hamla gorí kobza gorí félaiye dé hóbor ekkán aiccé. Arkan Armyr mocuwara sára Bormar cántir razirabbot NCA mazé dostokot goijjé dé Mog dhai bekkúnore koumor goddar mani akéri hótom gorí féla zaibou hoódde faisala mozin anjam diyé dé yían fúna giyé. Arkanot militari takot boráibálla komando matái ainné dé Doktor Imam Camil ANP partilla aijjó honó ekkán karwai goijjé dé dahá noza. Ekkefar Padlei cíkot asé dé militari polton Kamara 344-or lockor ókkole Mog ókkolore yó domki di dahaiti lutfat ókkol gorér, zinor zoriya górbar eri di zagói forer buli Mog ókkolor torfótti zahér goijjé. Mog ókkol dagó fain gorí Musolman ókkole adomabazi gorí duñrar hoi palimenot hotá tuli Musolmanor uore sif bicí forefano gorér. Militari ókkole Fattór Killa, Cirapran Fara, U Thun Shwe Maung edde dustó sairzonoré bonduk dahái 1 lak thiañ hañsahasí hári loiyé dé endilla Rencongor Somting Tesur hañsé hálor hañsato Cókto Ukre Farar ekzonottí 70,000 thiañ dahaiti goijjé. Kamara 344-or lockor ókkole Ciraprangor Doma Auntingor zí edde zamaiye Bayi Farat goru sorai edde bañc furoil bángi zama goijjé dé thiañ 1 lak thiañ yó domki di dahaiti gorí nikké goi dé iín ítara nize baze zahér gorí diyé buli Mog hóborottí hóbor niyalaiyé. Yanguwar Dogong Miyuti doinor madrasa ókkol, mosjid ókkol bandon, dini elóm cíkon, górot edde madrasa ókkolot jamat solat ada gorón mana gorí diyé. Zodi gorédde lot faile kanun mozin karwai gorá zaibou hoi thaunor zimmadare dostokot gorí hókumnama niyalai diyé. Endilla decór cántilla bicí zoruri óiye dé e woktot dórmor mamalar baza di ocánti ofan fozzat ókkol noóiballa tagira mazé yó Dogong Miyutingor endilla hókumnama niyalai di dórmor azadire bon gorí diyé. ANAr hóborore towajjo di diyan diyó dé yíanolla cúkuriya.